Amen. Ayinexesha yalona, amen. Amen. Okwangame ndithi ngomjithu vegqibe rofini angene. Amen. Haleluya. Amen. Noma ngolala ebasement phantsi kwendlu iyangena table ayinexesha yalona. Amen. Haleluya. Amen. But xa ulondoloziwe ithi sesa usuke umbane ubanele qombe ijike lo mntu utheni ulondoloziwe. Amen. Haleluya, amen. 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 Ukhoyo kwenye iminyaka ukhoyo umntana wengene ngamadimoni. Haleluya. Amen. So hamba ngena izindlu zabazalwane. Amen. Yabo baxela iindaba zabo. Yabo zilizobabulala. Amen. Amen. Waya kosika abazali babo osiyakhona nabo kudala. Amen. Amen. So bayabuza ewe endlini kamfundisi kudele ungayanga. Amen. Amen. Sabe sesimbambile ngosemrhaqile sizamthandazela. Amen. Amen. Wathi bendifuna ukuya endlini kamfundisi. Bathe xa ndowuwela indlela le iya ngasendlini yakhe latha izongena emikhukwini. Kwathi kwaduduma. Amen. Amen. Abakhona umbane aqobe hey andisayiboni naloo ndlu leyo ke ngoku. Amen. Uba ndangena ndizawulahleka okanye laa mbane uzotsho kum ndajika. Amen. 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 Waya kwethu sothemakazi waya kwezinye kwezinye. Amen. Amen. So nafike ke mna ke basomthaze sendlini zange mntana. Amen. Amen. Wenduku ngoba hayi samkhulu samsa kwabetha mntu. Amen. Amen. Waphila. Haleluya. Amen. So uThixo xa ulondoloziwe uvele indlela yoba mawungafumaneki. Amen. Haleluya. Amen. Kuthi ngexesha kuthi kuzodutyulwa wena, abo befaka badubula wena, badubulane bodwa. Amen. Abakafiki nofika kuwe, haleluya. Amen. Ngoba wenze njani? Ulondoloziwe. Amen. So kufuneka sithandaze namhlanjena okuthi uThixo makathini? Makasilondoloze. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba uThixo wayazi uba yena uzothumela ukufa eYiputa walondolozo Israyeli. Amen. Haleluya. Amen. Wathumela ikorona apha emhlabeni. Amen. Babhubha abanye abazalwane. Amen. Wasilondoloza. Amen. Haleluya. Amen. Bakhona abaye babe affected yicorona kodwa bathini? Baphila. Amen. Abanye baphila bengafanga nevaccine ngoba betheni? Bepreserved, belondoloziwe. Amen. Haleluya, amen. Amen. So uNoah wayeyazi uba yena uzoshumayela le nto ithethwa nguThixo. Amen. Amen. Uya uzozizwi kaThixo. Haleluya. Amen. That is why kuthiwa wayeyindoda enobulungisa. Haleluya. Amen. Wayeyindoda eshumayela izwi kaThixo. Haleluya. Amen. Emveni koko wafika unogumbi ngexesha uNoah khona. Amen. Thunyelwa uThixo. Amen. Amen. That means akuzukungehli ndaba zimbi emhlabeni. Amen. Izawuba khona ikorona. Izawuba khona inyikitya yokufa. Amen. Bazoba khona izibhoja. Amen. Bazoba khona abantwana abangamameliyo. Kuzoba khona izifo ezinganyangekiyo. Amen. Ngoba izwi kaThixo selithile. But ke ngoku ukuze sisinde kwezo zinto funeka sifike level yoba sibe njani, sibe preserved.